Agartalani Lake Chukmoni hatio satung watwi manjaklaiwi bohokni bagwi kisasuk ajilai da manlaino hinwi kosto birmani bisingtwi kwbangma sal romwi muithukung thaithukung phallai tongo Tiprasarok. Amtwi nuklaiwino tini hasteni montri Mebar Kumar Jamatia tei Unakoti IPFT Division Committee ni achukphang Joy Kishan Debbarmani chaitokmung bai tini borokni bisingo thamchi rokno yapharwi rijakha satirok tini montrini yak bai. Oro temporary muikwthwng phalai tonglaigo, watwi rok khe phalmaya batai ma thango, omai chwng nugwi tongo. Abo chwng kha kha bono just temporary babe satung watwi katina bagwi chwng sati kotor obo chwng pai rikha, 30 ta chwng pai rikha, agami dino teibo chwng rinai chesta khai tongo. Joto saimano chini oro Tiprasarok hachal hachalni phaigo. Oro kuno tongna jaga kwrwi, thuna jaga kwrwi, watwi phaikha kuno borokni shed rok kwrwi, obo hai rok chwng nukjak. Rok saimano chwng kaisa shed tangwi tongo, abo ek bosor nangnai painai. Ang teibo uansugwi tongo, o chini o nodi kanaro aro de shed rok tang rwmano ang salai tongo chini mukhyamantri song bai, CM song bai. Phiyaba norok joto saimano, obo area to chini borokni bagwi belai kesep, chini jaga rok kwrwi, jaga belai short. Abo wngwi chwng uansukha je temporary apatoto sati rok ma khlai chini borok watwi o kati gano, tei satung kati gano. Chwng satung utungma achogwi chwng phalai ma tongjago, abo chini borok hai belai birman, boni bagwi chwng uansukha kisisa je mansok chwng chini obo kuno sorkarni rang ya, obo sorkarni rang bai wngya, obo bektigoto chini kisani rang, tei chini joto chwng chubalaimani NGO twiwi chwng kisa bono chubanai, obo kuno sorkar rang rwmani abo ya, obo nijeni bektigoto khlai chini Joy Kishan boni uddoge chwng obo hai chwng kisa chubamani se. Muikwthwng phalma somoio chini le somoio hwnklai chwng jorao chwng chanani bagwi mangsi chwng kulukno tugo bebsa khlaibo. Somoio chini loss wngo, somoio lab wngo. Haiphano chwng sati paina rokbo chwng somoio chukya wngwi thango, hwnkhe chwng satung watwi kongwi phalwi ma tongo. Hwnkhe tini le chwng saltwi watwngno katinani bagwi chwngno sati bakmani bagwi chwng belai khwlaino hamjak kha, khakchangma hambai ma yapharo. Hwnkhe obo hai nongoro baniya khlainai rokno bakmani norok bisi borok bo bahai khe manwi tongkha hinkhe ba bakjagwi tongkha hinkhe norok bo bahai ma wngbono ma tongno. Khabar chanai. Khlainai rokno teibo kwtal kwtal. Teibo khuchi wngnai ta. Khabar chanai. Bwkhao anando wngnai.